antara Galilea United melawan Merlion. Galilea United merupakan pemain sebagai berikut: Joshua dengan nomor punggung 12, Glenn dengan nomor punggung 5, Andi dengan nomor punggung 9, Zeus dengan nomor punggung 8, Dio dengan nomor punggung 10. Pemain cadangan, Jordi dengan nomor punggung 7, Gio dengan nomor punggung 4, manajer Potlot, pelatih Steve. Sedangkan Merlion menurunkan pemain sebagai berikut: Acap dengan nomor punggung 18, Gary dengan nomor punggung 23, Jepor dengan nomor punggung 17, dengan nomor punggung 10, Peldi dengan nomor punggung 8, pemain cadangan, Imen dengan nomor punggung 9, manajer Eren, pelatih Dio. Wasit yang akan memimpin pertandingan pada malam hari ini adalah Bung Mon Hatu, didampingi asisten wasit 1 dan 2, Bung Raka dan Bung Akel. Selamat menyaksikan. Suporter parampong paleng parah. Makin. Itu suporter parampong parah. Acap, Acap! Acap sih. Tiga ada. Balik, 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 balik. Yang saya tanya dong, ada musim pecah bibir, casting. Dia tinggal tanya di live. Nanti nonton dia mau video juga. Hah? Baru mulai masih 0-0. Lawan apa ini? Lawan Tiga, tiga. Dia nyongkok sih, dia mulai tuh. Dia nyongkok, dia mulai. Awas, tinggal. Ini udah mati dia. Salah tu. Yaco! Kas pacap! Kas pacap! Nanti kaka kas pijat dia bibir nyongkok. Ya, ada. Karena beta sih mungkin batanya pasal orang ketawa kaluar mau gila, orang mau lari. Siap, siap, siap. Anu, eh. Mabuk apa? Sila mabuk sa kaka, King Les mo jaling si. Kaka, ya, siang tadi kan kita bilang jam makan lah, jam barat. Seng kota, makan tadi. Weh. Tetap usaha harus naik di sini, sini. Paling panas. Orang beta kira katong main terakhir. Belum, masih 0-0. Di mana? Di kampung. Bilang katong kalah 7-1, baru orang sama di sini. Acap, eh! Oye. Ini minum juara grup, kan? Karena dong tau mau katong datang, dong tau, dong paksa gitu. Selesai, Acap, eh! Acap ancor! Acap ancor! Galilea United unggul lewat Plan dengan nomor punggung 5. Galilea United 1, Merlion 0. Acap, Acap. Acap, ayo, Acap. Acap, eh. Semangat, Acap. Eh, asik, eh. Mungkin bisa bilang kata player itu, kita ada kapan player di sini kuliah. Pende. Kaka, eh. Dia paling laju. Tapi kebobolan ki. Saya tinggal tekan dia suara apa dengar. Kuat, kuat. 1-0, 1-0. Apa yang unggul ini? Galilea yang unggul, beradik. Joye. Merlion berhasil membalas lewat Gary dengan nomor punggung 23. Galilea United 1, Merlion 1. Acap, tenang, Acap. Acap, tenang, Acap. Noris. Manajer panik. Noris, Noris, Noris. Andi kuat. Si tatawa si Stefano. Oh iya, dia lawan Korea ini. Acap pada lawan Korea. Iya, betul. Terus dia bilang apa? Bilang apa tuh? Tambah bawah tuh. Dia terus. Pas. Salto. Posisi pusing. Pake bendera, pake tangan. Lisman pake tangan. Lupa dia tapi. Dia sih mau pake bendera nih. Weh, jaga gading. Weh, kawan yang kiri. Dia bisa, beta pertama lalu ini kasi maso dong tu. Malam, macam ada maso, macam ada maso. Pistol su kalah. Merlion kembali menambah keunggulan lewat Joy dengan nomor punggung 10. Merlion 2, Galilea United 1. Yo, su tunggu final. Oh, semifinal kapa? Nah. Tangan jatuh dalam. Aman, aman. Au. Susah kaka gol tu. Ih! Ayo, capek. Acap. Mundur. Yang salah. Ambil. Salah. Tadi kaka batul salah deng salah. Bagitu paca boleh. Gol. Share parang-parang poin ini boleh? Dong tap-tap layar. Ih, Acap e! 18. Acap tenang. Manajer Padek. Rencana dong kan 8 menit terakhir tuh. Ayo, betul. Wah, itu main pertama. Ah, susah. Aja maju! Bagus, eh. Bagus. Semangat tuh, dong, semangat, eh. Tap-tap layar. Lah, Ibu Raja Halo masih dong pikir. Demikian babak pertama berakhir dengan skor 1-2 untuk keunggulan Merlion atas Galilea United. Raka Caka mancur.